kasadonyo, salam rantau dari Suci Sigading Minang, waktunyo IMB, Indonesia Minang Berbicara. Ciri khas urang Minang, suko marantau samo suko badagang. Ndak batua dunsanak, salah satunyo Suci yang suko badagang. Hari ko Suci nio pai ka JNT untuak mangirim parfum ka Pulau Anambas. Cus OTW dunsanak. Akses transportasi di Jakarta sangat mudah dan murah dunsanak, cuman 3.500. Memudahkan Suci yang palala untuak ke sana dan kemari. Lah turun dari TJ, jan lupo turun dari anak tangga yang banyak dunsanak. Jalan surang salamo 30 menit itulah hal yang biaso dunsanak. Karano dari halte ka tampek tujuan lumayan dakek dan lumayan jauah, ancak awak jalan kaki daripado manguras dompet mamasan Gojek online. Akhirnyo parfum takirim ka Pulau Anambas dunsanak, mari kito pulang. Pas pulang, Suci naiak angkot, ongkos 3.500 sajo. Iduik baraka mati baiman, ndak pandai baraka mati kanai tangan. Assalamualaikum dunsanak, see you.